Pinapalabas. Gapumot lang iti panangilislisin ni Luciano iti asino man iti lugar apakasarakan iti gamang. Immanugoten ang makikadwa iti alipuris ni Marisol. Napanmet ni Rafael iti kataltalunan ti asyenda ket kinasarita na dagiti agtaltalon. Nakita na nila Grimas adandanimot ten nagpasngay. Naamuan ni Marisol ti papanaw ni Bakat Simona iti Villa. Ngem sinurot na ti Bakat. Gaputad da na kay bagaken kuana nga muda ito iti lugar apakasarakan iti gamang. Itagagayem at tuwin tituloy iti nobela tayo ana pauluan. El Oro con Sangre. Patya ni Siak, nagululbod laang ni Bakat Simona, Luciano. Ngam agpud ng tumat laang kani Siak dayjay. Pardasan ni Sikat agrobot, Bakat Simona! Di na kami pagurayan iti babayag. Ay, senyorita. Anya ka diti planom kiniina si Muna. Porke naibaga ni Siak iti sabali no anya ti plano ni Siak iti dayta na moher? Kaya't ni iso na ibalas ti panang papatay day di papa iti day di esposo ni iso. Anya ti ang mo ni Siak? No paypayson ni iso dayta? Baliktad niya raw, senyorita. Apay nga alaem pay ijay Villa. Di ad-addan, maaddan iti gundaway ang mga ramid iti kasta. Luciano, saan ko man nadayta, ti bagbaga ni Sika. Oh, rumuwaran iti balay ti anak na. Hala? Umayan ni Sika, Bakat Simona. Agsoble ni Sika, ijay Villa. Insuro nakmat ti kabsat ni Nanang Hulya ijay Davao. No kasano ti panangaramat iti paltog. Ngem, apagbiit lang. Awan praktis ko. Iso asana kasigurado. No asintado akmat lang nga pumaltog. Kasapulan ti panagsanay. Rafael! Ha? At kapaltog mo? Intad ni Marisol. Anya? Intad na dahi ti kanyak. Idi kinasarita nak amakikadwa iti grupo na. Anak, madanaganak. Amangan no dahi ta panagigamon iti makapatay nga armas timit sa tibiyag mo. Anya? Mapasubo ka iti dayta. Isublim ka ni Marisol. Inawat kon. Saan ko nga isubli? Gaputa ka sa pulak. Anya, makigubat kan. Pangsalaknib ko iti bagi. Narigatan. Anya. Pampanunutak ti sumurot iti kayat ni Marisol. Ngamkit di. Saanak abastag tong paliti kayat na. Anak. Wenanang. Jack ipaay ti amin a panagtalag ko kankwana. Sumurutak. Tasak timang tubngar kankwana. No makitak adakas iti aramidan na. Kasanoon ni Gringo. Sa balimot a grupo ti ayan na. Kabusor ti grupo ni Marisol. Anya. Susapo. Kasla makit-kita kun ti mabalin na mapasamak. Nanang. Saanan amaliklikan, anak? Aggugubat kayo nga agkakabsat, iti mabiit. Kaya't mo ti agsanay nga agpaltaw? Wan, Mang Luciano. Mabalinta ti agsanay iti likudan ti Villa. Sa paem ti umay ijay inton bigat. Anya? Narigat nga may no ijay ranchaw. Amangan no addadag ringgaw iti asidag. Ket mangegda ti kanalbuaw. Ang mumatay, tulisan ti kakadwana. Wanan niya? Sa maysa. Adda ijay kasa ijay ranchaw dagiti alipures ni Marisol. Ang mga nukantyawan datapay ng agsanay. Nalalaing dagijayan ta na isuro da iti umnaw a panagaramat. Di mo tagibasitan ti kabalan tamang Luciano. Oray nagsanay da. Di da maibaga nga isudan ti kalaingan. Ay, una niya.
O nya, agsanay tamet nga raw, inton bigat. Ho! Ho! At dapay la ni Luciano dito fila. Nasaya at mat. Kasarita ni siya. Oops. Luciano! Senyorita! Asikaswan ni si Kati Kabalyo ni siya. Ay, well, senyorita. Nakita ni si Ka ni Rafael? Nagkita kami ijay ayan dagiti manalon ni Taylaeng. Pinanawak ijay. Saan na mapanawan ni iso dagijay naman nalon? Imbaga ni siya na sumurot iti grupo. Talaga ka din na saan na kayat ni iso ti sumurot? Kayat nati agsanay nga agaramat iti paltaog, senyorita. Iso nagtulag kami. Ke? Anya tinagtulagan ni da kayo? Agsanay kami inton bigat, senyorita. Umayto dito, dita likod ti pagsanayan may. Muy bien, Luciano. Kaya't nasawan day ta? Sumurot matlaang iti grupo ni siya? Di na imbagati kasta, senyorita. Sumurot siguro. Muy bien. Muy bien. Ha? Awan gaway ti grupo dagijay na bandido nakakadwa ni Gringo? Namakitinulong ni da kayo ken Rafael iti grupo. Bueno? Agsanay ni da kayo? Numakasarita ni siya ni Professor Fernando? Ibaga ni siya na da extension ti training. Tapno umay nantumat sanayan ni da kayo. Iti sabali pa'y nakita ti pannakilaban. Ado ti paglaingan ni Professor Fernando. Kaya't ni siya na maisoro ni iso kada kayo. Nanang, mapanakon. Anak, madandanag, anak. Anya ti pagdanagan niya. Aganad ka kuma. Delikado ti armas nga ikigkamam. Awan pagdanagan niyo. Agan anadak, met. O sige, mapanakon. Nalawagan. Bumangon akon. Imbilin ni Marisol itirabi. Asa pa ti mangisaga na iti pagarmusaran na. Masapa ka nung amin amapan iti rancho. Ay, nagrigat ti kastoy. Italaang manan abumangunak iti kastoy akasapa. Anya day jay. Unin samot ti paltog. Paltog lakit ni Dayjay. Agdaod di talikod ti Villa. Agdam samot ng raot ka na kamin. Sapay awan ni Gringo. Senyorita! Senyorita! Ay sus apo. Di naklakit di mangag ni Senyorita Marisol. Mapanak di tamay kaduakad sa aran. Tagtuktukak iti kwarto na. Ay na apo. Senyorita! Senyorita! Ay, sus apo! Palpaltugan dan Santi Villa. Ang mga no dagita'y bandido dagita. Senyorita Marisol! Agring ka! Adamang raot iti Villa! Palpaltugan dan ti Villa! Porke? Idita? Ano ka napaspasamak ka ni si Ka? Senyorita! Palpaltugan ng dagiti tulisan ti Villa. Ay, Dayjay manen! At da bandido anang raot ka datayon. Patayin datayon, senyorita. Banta! Ganon siya no kan Rafael dagiti agpalpaltog di talikod ti Villa. Agsansanay ni Isuda. Banta!
Disturbo na muher. Diyos ki. Ay nga ti amok ngay. Buisit mo't dalo siya no kan Rafael. Payman, mangkigkigtot na. Makangag da kanya. Napunta ak manen. Ha, siyak may timang tiro ijay maysa. Oh. Ah! Natirwam mo't jay maysa. Naglaing tamad gaya mga agsirig. Awan timintis. Saan data nakantsawan dagijay nagsanay iti pinaltugan, Rafael. Makipatastan kadakwada. Agpaiso data. Rafael? Ni Senyorita Marisol. Anya nga tatibaga na, Mang Luciano. Urayan tama kasidag. Makita, ti pa nagsanay yung? Asintado mat gayam ni da kayo. Agyaman kami, Senyorita. Rafael? Aday bagam kanyak, Marisol? Amo ni siyak? No anya ti kang runaan na tartarigagayan ni sika. May papan kada kayo na dua ken kringo. Amo ni siyak nakalikaguman ni da kayo ti bingay ni da kayo na tawid. Diti asyen da Gabriel. Karbangan mi dayta. Kas putot day di Don Esteban Gabriel. Awan na kam ni siyak, kidi pinaaramid day di papa ti testamento. Oray, ubing pa ni siyak, idi. Nabata, dagiti imbagbaga ni papa, kani siyak. Nada sa bali na ombre iti biyag, day di mamalulita. Di makal ni siyak na saan na nadenaan ni siyak, day di mamalulita. Iso na amamulaang ni siyak, ti ina ni siyak, babaan itinagan ni iso. Anya? Saan na narikna ni siyak, ti dungokan pamatag, day di mamalulita. Gaputa saan na nagnaad dito filya. Kat, anya ita? Apay nga ibagbagam dagita. Nabatad! Naadda sa bali na ombre iti biyag day di mamalulita. Kat dayjay na ombre, tinagtaodan nida kayo kani gringo nakasingin ni sika. Aging ga ita, kastapay lang ti bagbagam. Nabatad nga rod abukudam latta ti Hacienda Gabriel. Nabatad nga rod, asaan mo apabaliwan ti testamento? Ti testamento na pinaramid day di papa, kat din to pulos mabaliwan, Rafael. Kasta ti pangadang ni siya? Ngam! Numakitinolong ni sika, iti panang sapol ni da kami iti gamang na naikali, iti Hacienda Gabriel. Dakal ti parte ni sika. Kaya't nasawan day ta? Nadanto matla ang tawid ni sika. Agum ka. Awan dumam ka dagiti agag-agum iti dagdaga. Amaw awagan iti bukatot. Sige. Agumam amin asa ni Kuwaday di Don Esteban. Tawid mo lang. Uray, kat di mo mat maitugot dagita inton matay ka. Anya? Ipokrito! Senyorita, di kay kumaaga pa. Bagbagan ni si Kadayta na ombre. Luciano. Isak-sakit ni siya. Inikampay ni siya. Idi pang salaknib ni iso iti bagi ni iso. Kadag iti kabusor iti Hacienda. Ay. Ngam kasta ti ipakita ni iso kanya. Ha! Makamunisi ka. Daytoy ti sidsider na. Nay. Oh, alam Mang Luciano. Isublikon. Anya. Isublik. Saan ko kasapulan Ay, dita? Rafael, kasapulam dayta. Alaem, di mo itid kanya. Mausar mo dayta.
Dumlawa ka. Awanan ti oray may sapa ka nakita kayo. Manito si dinapan-alawas at nagsawsawa kayo. Wanya rod. Uray gapuanan ti baka. Iti paginumanda. Awanan. Sampay met anagtudtudo. Tapno nabura. Weno nagaburan kumadag iti tugot na. Iti asideg dagiti barespas. Naparangaro din. Dagiti baka. Saan tayo umat? Anay po sa pinarparte. Pinatuloy laki, di ngayon lako amin ni Marisol ng itibba ka dito rancho. Oh, sumatwagayam. Juan, inlako na nga taaminan. Dagiti baka. Datayan diri kindaya nga ung to rancho. Adayon tilinasat ka. Bandali amin na pinuntik kayo di asilig tiwaig at pinaspasurongan tayo. Kaya masugi na tayo. Awan lat ka ti pagilasinan iti naikali agamay. Palagkurat. Katsaan at iwaig. Pinasurong tayo. Tinaimarka iti mapa. Anya nga ron? Amangan. No ti aking bangir. Awaig tajay. Makabanog. Anusan tayo? Kapilitan. Narogyan tayo. Lepasan tayo at. Dublian tayo tagsawar. Ang mga lumaunan da tayo dagiti Alipores ni Marisol. Itulog mo ka din. Mapasamak ti kasta. Sana? Gringo. Sakay? Naglanggit din nga, dadya babae. Bukudan na lang aro na tawidin pasyen da Gabriel. Iso pati makalay ti gamang. Jack itulok, Borton. No kastarod. Masaysayat. No saan tayo. Makiin no na. Anya? Bayaan tayo ay surat ti makakali. Sana mabalin, Borton. Di mo kayam naawatan. Ti kayat ko nga ibaga. Gringo. Abay. Anya ti kayat mo asawan, Borton. Anya ti plano ni Burton. Gagayem. Iuliwan na denggen, tilimalangan na paset, tinubela tayo na pauluan. L.O. on sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y istasyon. L.O. on sangre!